Ɓe albala'u sakkiti yande e hoore mun ɗoo ɓen, sumuɓe e sumiraaɓe. Ko sumi ɗoo kon, kalum ɗoo, Ligue on no torii wonde yo julɓe ɓen ka juulirɗe, yo ɓe jonnindir sookeeje e innde juulirde ɓe, innde juulirde ɓe, ko ɓe heɓi ɗon kon, ɓe naɓa ɓe wallitora lorriiɓe ɓen. O gasa woɓɓe goo waɗiino, ɓe naɓiri, imma ko e association ji maɓɓe, maa ko fondation ji maɓɓe, maa ko e jokkereeji enɗan goo, maa ko affaire personnel, faalaaka innde muɗum wowle, maa e alhaaliiji alhaaji, yimɓe ɓen waɗi, yimɓe no wakkili. Jogondiral ngal no woodi, yurmondiral ngal no woodi hakkunde jamaa on, yo Alla ɓeydu. Kono haray, e Ligue on kadi ɓe jonni kamɓe kadi yamiroore wonde haray juulirde bee juulirde. E nder ɗon juulirde wonɓe juulooɓe ɗon ɓe, yo ɓe jonni sookeeje ɓen wo ko Alla taaginani ɓe. Ɓe naɓa e innde nden juulirde ɗon ɓe hiwroyoo. No gasa ɓe wowlay ko honto ɗum hiwroytee. E information on ko jooni o hewtini mi anndaa tigi tigi on ko honto naɓetee, kono si mooɓindiraama haray mettataa fii ko mooɓugol muuɗi ɗin ɓuri mettude fii e ɗi anndugol ko honto ɗi naɓetee, maa ko hombo ɗi jonnetee. Hara yen tori Allah subhanahu wa taala o jarrabuyee, yo Allah o ittan en o jarrabuyee ɗoo. Yo Allah ɓeydan en neweende e leydi men ndin. Yo Allah o ittan en kala satteende ko woni ka leydi men ɗoo ko. Kala ko woni sabu haa ndii leydi heɓi satteende, yo Allah ittan en ɗum ɗon. Kala ko watta haa ndii leydi heɓa neweende, ɓiɓɓe leydi ndin, giggol e yurmeende wona hakkunde muɗum, ɓe fotta e hoore goonga, yo Allah waɗan en ɗum. الحمد لله الواحد القهار ومصرف الأكوان ومقلب الأحوال، جاعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. جعل هذه الدنيا دار بلاء ولن يستقر فيها إلى الأبد قرار، ولا يدوم فيها كل يوم أمر مستقر إلا بحكم الواحد الديان. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وبعثه رحمة للعالمين. شهادة أعدها ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في السر والعلن، وفي القول والعمل، ولنجعل مراقبة الله علينا في كل لحظة وفي كل مكان. والله يرانا ويعلم حالنا ويسمع أصواتنا ولا تخفى عليه خافية. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن البلاء في هذه الدنيا سنة من سنن الله، يقابلها المسلم بالصبر والاحتساب واتخاذ الأسباب. فالابتلاء قد يكون في ارتكاب المعاصي، فلا بد أن يصبر الإنسان على ترك المعاصي. وقد يكون البلاء بترك الواجبات، ويصبر الإنسان على فعل المأمورات الواجبات. وقد يكون البلاء من قضاء الله وقدره بغير سبب ظاهر من بني الإنسان، فيقابله الإنسان برضا من الله سبحانه وتعالى، لأن الله هو الذي خلقه وأوجبه، وهو الذي أعطاه ما سلبه منه. وقد يكون البلاء من ظلم الآدميين، فيقابله الإنسان أيضا بالصبر على قضاء الله وقدره، وباتخاذ الأسباب التي قد تنجيه من هذا البلاء. أسأل الله سبحانه وتعالى جل في علاه أن يرفع عنا البلاء والوباء والغلاء والظلم والضيم وأن يجعلنا من الصابرين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, limugol anndataa ittiri majji. Ko ɓay tun, ko heewi kon e yimɓe ɓen, ko ko on tigi faɗi kon o ɓurata annditude fii muuɗum, edi ko o heɓi o neemori kon. En yetti mo e alhaaliiji ɗin fow, kanko Allaahu on, ko kanko woni e naɓude oo aduna. Ko kanko woni e firlutude mo, o naɓira no o faaliraa woo. Wonde o naɓira no yimɓe ɓen faalirtee non, wonde o naɓira no o hoddiri non, hay si yimɓe ɓen faalaaka. Ko kanko woni wayloowo alhaaliiji ɗin. Himo itta ko wuli, o watta ko ɓuuɓi. Himo itta neweende, o watta satteende. Himo itta ngalu, o watta baasal. Himo itta cellal, o watta nawnaare. Himo itta laamu, o watta hoyeende. Ko o faalaa o, ko ɗum o watta. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Kanko Allaahu subhaanahu wa ta'ala, ko o watta kon, hay gooto lanndataako mo ko fii honɗum waɗanɗaa ɗum. Enen non, enen ko waɗɗen kon fow en lanndete ɲande darngal, ko fii honɗum waɗanɗen ɗum ɗoo. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'ala e alhaaliiji ɗin fow. Ko kanko woni yetteteeɗo e ko o waɗi kon fow, sabu o faljataa kanko, o tooɲataa, o ittataa mone toɓo. Ko ɗum waɗi, ko o waɗi kon fow haray ko ko haani waɗde. En yettii mo, en jarnii mo, en torii mo yo o ittan en alhaaliiji sattendeeji ɗi woni e muuɗum, o lontirana en neweendeeji, ɓay neweende ko o mari kon lannataa. Eɗen toro yo juul e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. O nulaaɗo ɓurnaaɗo, suɓaaɗo, suutaa, moƴƴo, anndinɗo en wonde si en heɓii jarrabuyee ko en muɲɲo. Holluɗo en ko en ƴettu sabuuji ɗi jarrabuyee on iwrata e hoore meɗen, no jeyaa e muuɗum toragol Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Yo Allah juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en fow hawten hulen Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Allah no hulɓini, Allah no mawni. Lette makko ɗen heƴataa e meɗen few. Neemaaji makko ɗin en gasataa e ɓaawo majji kadi few. Hulen mo, hulen lette makko ɗen, yiɗen mo, yiɗen neemaaji makko ɗin, jarnen mo e neemaaji makko ɗin, manten mo e neemaaji makko ɗin, annditen mo fewndo ka newii ɗon, hara naa fewndo satti tun. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, annden aduna on ɗoo no Allah waɗiri mo non, ko luttata alaa, sinaa laamu makko ngun tun, ko duumotoo alaa. فلا حزن يدوم ولا سرور. Suno on tun luttata, weltaare tun kadi luttata. Allah kanko o lontindire. Ko fii honɗum? Ko fii ndarndagol ɗen, ko fii jarribagol ɗen. Woɓɓe o okkora ɗum bus ka jawdi, e ka ɓiɓɓe, e ka cellal, e ka teddungal, e ka laamu, e ka ɓuttu, e nooneeji ɗin fow ko neɗɗo yiɗi kon Allah waɗana ɓe bus. Wota ɓe welto haa ɓe feƴƴintinna. Ko ɗum waɗi yimɓe Qaaruuna ɓen ɓe wi'ino mo, "لا تفرح، إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين." Ɓe inni mo, "A heɓii jawdi, a ɓurii fow. Ɓe Allah tagi ɓen fewndo fow, ko an ɓuri marde goɗɗum. Kono ta welto feƴƴintinna dey, ko jarrabuyee nii. Allah ndarnoto ma ko honɗum watta ko ko o okku ma e hoore no waawno hara ko woɓɓe goo o jonni ɗum. Ko ko o okku ma ɗoo, ɗaɓɓir ɗum ɗoo heɓugol kadi galle laakara ɗen. Wota yejjut non naftorgol ka aduna ɗoo." O wi moƴƴo, moƴƴin. Allah no yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Wota bew ka leydi. Wota lorru, wota tooñu, fii hiɗa mari. Allah yiɗaa tooñooɓe ɓen. Ɗum waɗi, Allah subhanahu wa ta'ala, woɓɓe ko ɗum o jarribori ɓe. Woɓɓe o jarribori ɓe honɗum? Anngal ngal, anngal jawdi, anngal ɓiɓɓe, anngal cellal, anngal teddungal, anngal nananeede, anngal ɓuttu, anngal, anngal, anngal. O jarribori ɓe ɗum. Tawi ngal ɓe falliri woo fayda, ɓeyda e sinda ngalanaane. Wota goɗɗo sikku ɓen ɗon ko ɓay Allah yiɗaa ɓe, Allah faalaaka ɓe, ko ɗum si o waɗiri non. Maa wota on tigi sikku, fewndo ko Allah tagata ɓen ɗon, hari ko mari ko lanni, ɓe ara ɓe, Allah ɓe moodi, onon on alaa arsike, ko woodunoo kon senndaama lanni. A non, no woodi e ɓen, wallahi, no woodi e puusooɓe ɗoo sareeti, maa ronndotooɓe ɗoo yoɓe, maa asooɓe katkaareeji, gollanooɓe yimɓe tampuɓe, jogiiɓe paɗoy seekorkoy senngo. Wallahi, ko yiɓɓe Allah tigi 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 ɓen, ko wiyetee giɗo Allah hertiiɗo on, hara ko e ɓen ɓe jeyaa. Hara si ɓen ɗi jooni Allah, wallahi, hannde ndiyan ɗan saaƴay. O sanzay koddoriyee on. Hari koddoreeji lawjo on ɗum hannde nayo ndiyan ɗan saaƴo. O inna kono o giɗo an ɗoo, mi yiɗaa o yana e wondoore. O wonda ɗoo, yimɓe ɓe inna jaka duukaari ko fenoowo. O wi'ino, o wondo ndiyan ɗan saaƴa, ɗan saaƴa, o inna ndiyan saaƴo. Allah no munta ko faala, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Idan ko ɗum waɗi. E noone won no Allah waɗirma, jarnu Allah. Yettu mo. A anndaa ko fii honɗum o waɗirma non. Wonaa non tun o waawi waɗirde. Mo waawno waɗirde kadi noone goɗɗo ko. Sa yi o waɗirima non, anndu ko non ɓurma moƴƴande. Ko ɗum waɗi, marɓe ɓen wonaa yo ɓe bew. Ɓe bewira sabu ko ɓe mari kon. Woni ko ɓe mari ko jawdi, woni ko ɓe mari ko laamu, woni ko ɓe mari ko ganndal, woni ko ɓe mari ko teddungal, woni ko ɓe mari ko cellal, woni ko ɓe mari ko ɓiɓɓe. Wota ɓe bewir ɗum dey. Ɗum ñannde ko iway. Hay huunde ko duuma ko lutta ɗoo. Ɓorde ka fuɗɗi haa ka hatti tawa iwaali few. Ko lutta o ko laamu Allah ngun. Pet. Ta ɓe bewir ɗum. Yo ɓe moƴƴo e ɓe ɓe Allah ɓurni ɓen e hoore, ɓe ɓe ɓurni ɓen e hoore maɓɓe. Jarriboraaɓe anngal ɓen, ta ɓe hawtutu boneeji ɗiɗi. Anngal yaajeende e anngal yaajeende ɓernde. Ɓe wona añanɓe, ɓe sikka kala mo ɓe yi'i no mari goɗɗum, ko arsike maɓɓe, ko ɓe heɓaynoo kon, ko ɗum Allah ƴetti jonni on ɗon. Haray ɓe heɓi tanaa, heɓi albalaawo. Yiɗa tun nande goɗɗo no perdi, no borra. Ɓen, sa yi Alhaji Kaare, woɓɓe lanniraama fe. Menen haa hannde ɓe okkoraali men hay mbuuɗu. Hay wonaa fii ɓe okkoraali ma mbuuɗu, holla nde ɓe alaa okkorde woɓɓe goo. Awa, hay si ɓe okkoraali ma hay mbuuɗu, ɓe okkoraano goɗɗo goo kadi hay mbuuɗu. Kono hari iɓe yoni hoore maɓɓe, hari ɓe wonaali donngal goɗɗo. Awa, alal aqal, neɗɗo mo Allah waɗaali yurmeende ka ɓernde mum, tawa si o yi'ii julɗo, musiɗɗo makko no tampi, tawa ɗum maapintaa mo ka ɓernde, hay ɓeru maapagol. Oo ɗoo yurmeende Allah nden, o heɓataa yurmeende Allah nden koy. Allah no jarribora ma non, okkora mo piiji bus ka aduna ɗoo. Ko waɗi aduna on ka ɗoo, ka hoore leydi ɗoo, ko woni ɗoo ko moƴƴereeji ɗin, ɗin Allah ka, Allah alaa haaju e majji. Laamuuji ko woni ɗoo, jawle ko woni ɗoo, teddule ko woni ɗoo, fowtereeji ko woni ɗoo, neemaaji ko woni ɗoo, ɗum Allah alaa haaju e ɗum few. Ɗum fotantaa Allah hay ɓeru leeɓol sonsoni ɗi, gabitangol sonsoni ɗi. Ɗo wi'a kanu yeeye, yeeyete, mo okki ma ɗum a jaɓay. Allah si, o wi'i si aduna on hara no hewtanno mo on valeur, o wi'i yeddunooɗo mo on yarataano ndiyan ɗo. Ɗum na haaju makko, ko ɗum waɗi o okkay ɗum mo o yiɗa e mo yiɗaa. Ko heɓugol iimaanu, ɓernde yaajunde, ɓernde yurmeteende, gomɗinde Allah, yurmeteende tagaaɓe ɓen, moƴƴude, laɓɓinanɗo Allah, rewoowo Allah tun, ɗum ɗo okki ɗum ɗo wo mo yiɗi. Idan jaɓe jarrabuyeeji ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah subhanahu wa ta'ala kanko wowli. Ɗen sikkude o wowlay hara ko sama kala. O wayi. O wi, "Wallahi, ولنبلونكم." Laamu, o min ko laamu qasam. O wi, "Wallahi, min jarriboto on, onon ɓiɓɓe Aadama ɓen, onon ɓe min tagi ɓen." Allah wi, "Mi jarriboto on, mi ndarndoto on, mi essayay on." Wonde mi jarribora on nooneeji buy. Mi jarriboray on hulugol. Mi wurtat jogiiɓe doole, ɓurɓe on doole e hoore mooɗon. Mi jarribora on ɗuytangol on, ma pertina on ka ñaameteeji, e ka jawle, e ka wonkiiji, hay ka cellal, hay ka ɓuttu, hay ka neweende. O wi'i mi ɗuyta, ma mi bonna fes, mi ndaara ko no watto. O wi'i kono, ɓe Allah rewni e ɗum ɓen, ɓe muññi, ɓe anndi moodi ko koddori e Allah ni, hey, ñande goo nun hari mi mara. Allah okkimmi ɗum ɗo. Hannde o waɗi sabu ɗum boni. Himo waawno waɗde ɓuri ɗum. Ɗum waɗi jarrabuyee mo heɓuɗaa wo, yettu Allah, ɓay Allah no mari toonin on. Inna mi yetti Allah. Allah, ko an okkunoo mi. A jaɓiti fewndo ɗo. A wurti jaɓitooɓe ɓe jaɓiti. A wurti tooñooɓe ɓe tooñi. Ma a wurti yiite nge sunni. Ma a wurti ɗum ɗo waɗi. Gujjo ari wujji. Deturnoowo deturni. Waɗoowo ɗum ɗo waɗi. Ko an okkornoo. Allah, miɗo yettu ma. Ɓay tun min diina an kan, iɗa, hika hisi, ka memaaka. Allah, miɗo jarnu ma. Miɗo anndi a waɗiraali ɗum ɗo tooñugol lan few. Mi yettii ma. Allah wi, "وبشر الصابرين." Ɓe tawata si ɓe tampere heɓi ɓen ne, hey, min wo ko mi marnoo kon wo fof ko Allah jeyi. Ko ton kadi mi fokkiti, ka Allah mi fokkiti. Ɗum ɗo heedi yeeso. Mi tawoyay yeeso Allah ton. Ɓee ɗoo, yurmeende Allah nden, moƴƴere makko nden, hino wondi e maɓɓe. Ko ɓee ɗoo woni feewuɓe ɓen. Neɗɗo yiɗaa jarrabuyee, yiɗaa faɗugol, yiɗaa tooñe, yiɗaa lorra. Gooto yiɗaa. Ko ɗum waɗi, annabaaɓe ɓen e hoore maɓɓe, nulaaɓe ɓen, ɓay satti, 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 satti haa jokkuɓe ɓen, ɓe arno ɓe wulliti ɓe, inni, "He, awa ndu muraadu dey, en faamanaali ɗum. A foduno men ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Men wakkilike yimɓe lutti e muɗum, wonkiiji boni, jawle boni." Nulaaɓe ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala sifani en alhaali maɓɓe, kamɓe yimɓe maɓɓe ɓen. O wi, "حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين." O wi, haa nulaaɓe ɓen fayda ɓe taƴi. Taƴagol wonaa jikku julɗo, julɗo naa yo taƴu. Kono satti haa ɓe sikki hannde kadi. "وظنوا أنهم قد كذبوا", ɓe sikki wonde Allah ɗayno ɓe woni. Fodore ko Allah fodnoo ɓe wonde ɓe foolay. Diina kan heɓay doole. Jokkuɓe ɓen heɓay doole. Ɓe sikki wonde ene tigi tigi on Allah ɗaynii ɓe. Ko ɗon non Allah wi, "جاءهم نصرنا." O wi, "Polgal amen ngal arani ɓe fewndo ɗon." Allah foolini ɓe fewndo ɗon. Ndaare, fewndo ko Allah dandata Muusa e yimɓe mum ɓen e konu Fir'awna ngun e yimɓe mum ɓen. Hari hewti قاب قوسين أو أدنى. Tawi beru ko goɗɗo watta calcul kon, kamɓe on ɓe lanni, ɓe wi, "C'est fini, lanni." Haa ɓe wi, "إنا لمدركون." Ɓe hewtike, ehino, ehino. Hiɓe felliti le. Fir'awna e yimɓe mum ɓe, si hewtike ɓe, ko wattugol ɓe كعصف مأكول. Ko gaynugol ɓe, yewgol ɓe, mula ɓe, lanna ɓe few. Ko waɗi? Ɓe eɓɓinirtaake. Ɓena ko population mo alaa, ɓe jogaaki hay laaña, ɓe jogaaki hay laɓun ko ɓe hettira, ko ɓe herƴira basalle. Ɓena no jogii armuji ɗin fow. Anndi ɓe non darodoto, ɓe inni, "إنا لمدركون." En hewtaama. Muraadu boni hino maayo ngo yeeso, e hino ayɓe ɓen ɓaawo men ɗoo. Muusaa ɓay himo felliti, mo anndi kanko e Alla ko ɓe haaldi kon firtataako. O inni, "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdini." O'o. Ko ɗon ɓe dari, Alla fecci, yamiri mo yo tappu, yo ƴettu sawru non, o tappa maayo ngon. O tappi maayo ngon, ngo fecci, ngo waɗi pecce ɗiɗi. Ko Alla yamirta ndiyan ɗan, yo ɗan ilu, so ɗan ila. O wi'i yo ɗan darto. So ɗan ga ilu, so ɗan ga ilu. Yo ɗan daro ɗon. Ɗan dari ɗon woni pelle pelle, fecci haa hewtoyi ka nder. Alla alaa ko ronki. Alla wi'i Muusaa, an e yimɓe maa ɓe naati. Ɓe cippi, tawi ko collaari immotoo, ko nduggu. Ɓe yaa ɓe ƴawoy, ɓe gayni few. Lannuɗo maɓɓe on no gaynude ƴawde. Firawna ari ni, "E, ka ɓe rewi ɗon jokken." Ale? Puccu makko ngun ngu faalaaka untaade. Gerti haa o tappi ngu haa ngu tawi feere alaa. Woɓɓe goo fuɗɗi kono e militaire kañum yamiroore ari alaa ko on tigi waawi. Ɓe wi'i, "He, acce, te ɓay, ay, yii ɗum ɗo." O maayi ɗam. Ɓe fof ɓe unti. Sakkitiiɗo untaade e maɓɓe on, e sakkitiiɗo ƴawde e yimɓe Muusaa ɓen, ko ɗon Alla addi yamiroore nden, inni, "Awa maayo, ko wooɗaa waɗde ko waɗi ɗum." Alla yooli ɓe fof maɓɓe. En anndi hari fanni ka. Alla subhanahu wa ta'ala on ɗo jarribo to acca haa wula kadi. Haa o annda ko hombo jokkirno ɓay no weli, no kumbi, no tamaw, tamaw no woodi, e ko hombo jokkiri sabu gomɗingol hoolo hoɗɗo ɓay ko ɗum ɗo woni goonga, ko ɗum ɗo tabita e mum, ko ɗum ɗo Alla yiɗi. Mi jokkay hay so mi luttay e mum. Sahaabaaɓe Nelaaɗo, ɓe ari ɓe tawi Nelaaɗo ka suudu Kaaba himo, ka ɗowdi suudu Kaaba himo awli dolokke makko. Ɓe inni, "Ya Rasulallah, ra'ayta ma bina. Ala tastansiruna? Ala tad'u Allahu lana?" Ɓe wi, "Nelaaɗo, hiɗa reeni ɗo o alhaali amen ɗo goy. Hiɗa reeni ka. A ɗaɓɓirantaa men Alla ballal? A torantaako men Alla?" Pellet, hiɗen anndi ɓe tampa. Piyeede, yenneede, waaweede, raɗeede, sattinee, yaltinee ka muuɗum fes. Ɓe heɓi ɗum, ko satti. Wonaa hannde ɓiɗɗo Aadama fuɗɗi tooñugol ɓiɗɗo Aadama goy, wonaa ɗum hannde, ɗum haa ɗum laysa walidal yawm. Laaɗo maaki, o maaki woɓɓe goo attinoke on e moftaali goo julɓe, jokkunooɓe nulaaɓe goo. Ɓen heɓuno jarrabiyee on hewtaali on taw. Goɗɗo e maɓɓe addeteno darnee, seeran addee joɗɗinee ka tummbere hoore makko ɗoo. Juuɗe makko ɗin no jogee. O seekee, o waɗee pecce ɗiɗi. Ɓe seeka seeɗa ɓe nayi. Wi'a woni keefeero, a acciti oo ɗoo nulaaɗo. O inna mi wakkilaaki. Ɓe seeka kadi, ɓe jokkira non haa ɓe ara mo pecce ɗiɗi, fecce ɓe yana feere. Ɗan maaki kono ɗum yiltaano ɓe e ko ɓe wonnoo kon. O wi'i, "Hey, on hawju. Nde huunde ɗoo ka diina, kala ka naange ngen hewtata, ɗum hewtay." Nden ñande ɓe sikka ɗum ko koyɗol. Idan, jarrabuyee on aray, no Alla yiɗiri yimɓe ɓen, wo ko non o jarriborta yimɓe ɓen. Ɓay goɗɗo lanndike Nelaaɗo, o wi'i, "Ene Nelaaɗo, man ashaddu nnaasi bala'an?" Qaala, "Al anbiyaa'u, summa al amsalu fal amsal." Ɓe inni, "Ene, yimɓe ɓen fof ko hombo ɓura jarribeede?" Maanaa ɓuri heɓugol tampere, heɓugol sonja, heɓugol lorra. O wi'i ko annabaaɓe ɓen. Pellet ko goonga. A argol wona opposoɗaa yimɓe fof no fewti senngo wooto ara ina ɗum naa goonga non. A defani, a taƴani hoore ma tan. Falaaɗo ko ɓutti kon, ko ka laamu ngun e jamaa on ka hucciri ɗon ko yo wi'e, ɗum ɗon, ɗum barakallahu fi, ɗum ɗo tana o alaa e ɗum. Ara heɓi jam. Kono wi'a naa ɗum, ɓe na walla adde mo ɗo. O inni ko annabaaɓe ɓen ɓuri heɓude jarrabuyee. O wi'i refti non, heeduɓe ɗon ɓen kadi e wakkilagol ngol, o wi'i neɗɗo jarribete embere diina makko kan, si diina makko kan no tiiɗi, jarrabuyee on tiiɗa, si diina kan no lo'i, jarrabuyee on kadi waɗe seeɗa ɓeru ɗum ɗon, o sikka kanko haaju makko feewi, annda haaju makko feewaali. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرهم واقتفى. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e alhaaliiji ɗin fof e ɗii jarrabiyeeji wonɗi e yande e hoore meɗen. Jarrabuyeeji nawnaaje, jarrabuyeeji fuutoregol jawle, jarrabuyeeji faatoregol yimɓe kelɗuɓe gaynayɓe haaju, jarrabuyeeji ɗuuɗuɗi ɗi welaa lintude. En yetti Allah ko kanko waɗi ɗum. Ñande o faala kadi ittude, o ittay. En tori mo yo ittan en, hara ko no ɓuri moƴƴirande en. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe jawle muɗum boni ɓen, e noone woo no ɗe boniri. En torike Allah yo Allah lontinan ɓe ko ɓuri moƴƴude e ko fuutiiɓe kon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala marɓe ɓen, yo Allah reenan ɓe jawle maɓɓe ɗen, o ayna ɗe, o hisina ɗe, o danda ɓe kala ko wi'etee jarrabuye albalaawu. Julɓe ɓe maraa ɓen, en torike Allah yo Allah okkor ɓe jawle bus, hara ɗe bewintaa ɓe kadi. Julɓe jogiiɓe jarrabuyeeji, gereeji e hareeji, sokaaɓe, wonaaɓe piyeede, wonaaɓe letteede, wonaaɓe wareede. E ka gereeji ɗin woni woo e aduna Allah, en torike Allah yo Allah ɗannin gereeji ɗin. Kala ka goɗɗo tooñaa, tooñaaɗo woo tooñaaɗo, en torike Allah yo Allah ittu tooñe ɗen e hoore makko. En torike Allah, Allah waɗu en hara en tooñataa, en tooñataake. Si beele goɗɗum e mum waɗa, Allah waɗu en hara ko en tooñeteeɓe, hara naa en tooñooɓe enen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray en wi'ay ɗi jarrabiyeeji Allah subhanahu wa ta'ala ɗi Allah jarribori en fewndo o zaman men ɗoo, en wakkilo muññoɗen ɗi. Jarrabuyeeji ɗin no ɗuuɗi koy. No woodi ɓe Allah jarribori ɗoo, ɓiɓɓe ɓe feewaa fes. Ko doroogagol, e fiimugol, e yennugol mawɓe muuɗum, maa doga, nannga laawol mum, acca ɓe ɗon, maa wujja mbuuɗi maɓɓe ɗin, yaada e muuɗum. Woɓɓe ko on jarrabuyee jogii. Woɓɓe ko ɓiɓɓe ɓen no ɗon, kono juulataa, janngataa, haaju mum alaa e ko wi'etee peewal few. Hay si wujjataa. Ɗum kadi ko jarrabuyee. Woɓɓe no jarriboraa sonnaaɓe ɓe ɗoftaaki, hulataa Allah, no jokki piiji ɓoyliiɗi. Sonnaaɓe goo Allah no jarribori ɗum moodibooɓe wowɓe non. Jarrabuyeeji ɗin no ɗuuɗi, kono kala jarrabuyee, si tawi hewtaali diina kan, haray himo hoyi. Kullu musibatin duna din fa hiya hayyinatun. Kala musiba tawi wonaa diina on tigi kan mema, Allah waɗi diina kan kan no hisi, on tigi ko julɗo haa jooni, haray no sindi. Alhamdulillahi, yo Allah reenan en diina kan. Ko honɗum heedi ɗon? Neɗɗo jarriboraaɗo woni ko perdugol jawdi, woni ko perdugol teddungal, ko cellal, ko ɓiɓɓe, e noone wo e jarrabuyee, ko yo on tigi fewtu Al Azizul Qahharul Wahhabu Arrahimul Wadudu. Oo ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala, o tawata ko yurmeteeɗo, ko moƴƴo, ko fooluɗo, ko gaynoowo, alaa ko o ronki. Yo on tigi fewtu oo ɗoo, o toroo mo, Allah o jarrabuyee ɗoo ittana mo. Yo suɓu waqtuuji ɗi tawata fewndo ɗon, Allah no jaɓa du'a e majji moƴƴi. O huuɗana ɗin tataɓal jemma sakkitingal ngal, partir de 3 heures du matin, ɗon haa 5 heures. Yo immo fewndo ɗon. Fewndo ka tooñooɓe ɓen ɗaanii ɗon, ko fewndo ɗon tooñaaɓe ɓen foti e immaade, kañum toro Allah koy. Hakkunde noddinaandu e darnaandu, ɗon kadi du'a no jaaboo. Mo hoori, takko ka o huntotoo ɗon e fewndo ka o huntotoo ɗon, ɗon kadi du'a no jaaboo. E alansara juma on, ɗon e naange mutude, ɗon kadi du'a no jaaboo. Ɗon tigi wakkilo. Wota o hawju, o wi'a, "Mi du'ike haa mi ronki moti, min mi ronkino, mi tertike. Min miɗo anndi Allah jaɓantaa lan ɗum wuri. Kaaren, kaaren du'inoke haa ronki, ko honno waɗi?" Du'o. Sa du'ike, a laɓɓini. Ko imma Allah waɗane ko faalaɗaa ko, maa o ruttane albala'u goo mo o winndunoo heɓete, maa ɗum o marana ɗum baraaji, Ñande darngal o yoɓoye. Ɗiɗo tati non sa heɓi ara a perdaali. Wota toro Alla dey ka bakkaatu heɓotoo, maa ka enɗan taƴetee. Tawa ɗum few. Toro Alla yo Alla huntane haaju maa on. Ɓay Alla no huntane haaju maa on, hara o bonnaali haajuuji yimɓe luttuɓe ɓen goy. Hebbinen du'aa on. E kala sabu mo tanƴiniɗaa oo ɗoo, si a waɗii mo himo dagi. No gasa ka ɗum ɗoo itti albalaawu on, waɗa on ɗon sabu kadi. Toroɗaa julɓe ɓen kadi jeejaaɓe yo ɓe ɓeydo, yo ɓe walle jeejugol Allahu subhanahu wa ta'ala, yo ittane albalaawu on, yo ittane jarrabuyee on. Kono ko torantoɗaa hoore maa kon, no ɓuri ko yimɓe ɓen toranto maa kon goy. Sabu sa torike Alla, Alla okkora huunde kaari, Alla dandan ɗum ɗoo, Alla waɗanan ɗum ɗoo, holli a qirriti Alla no woodi, ɗa qirriti Alla no okka, ɗa qirriti Alla no mari, ɗa qirriti an hiɗa lo'i, hiɗa qirriti kanko ko kanko woni patron on. Ɗum ɗoo fof ko dewe ɗe tawata Alla subhanahu wa ta'ala yoɓete baraaji muuɗum. Haray ɓe albala'u sakkiti yande e hoore mun ɗoo ɓen, sumuɓe e sumiraaɓe, ko sumi ɗoo kon, kalum ɗoo, liigo on no torii wonde yo julɓe ɓen ka juulirɗe, yo ɓe jonnindir sookeeje e innde juulirde ɓe, innde juulirde ɓe, ko ɓe heɓi ɗon kon, ɓe naɓa ɓe wallitora lorriiɓe ɓen. No gasa woɓɓe goo waɗiino, ɓe naɓiri imma ko e association ji maɓɓe, maa ko fondation ji maɓɓe, maa ko e jokkereeji enɗan goo, maa ko affaire personnel, faalaaka innde muuɗum wowle, maa e alhaaliiji alhaaji, yimɓe ɓen waɗi, yimɓe no wakkili. Jogondiral ngal no woodi, yurmondiral ngal no woodi hakkunde jamaa on, yo Alla ɓeydu. Kono haray, e ligue on kadi ɓe jonni kamɓe kadi yamiroore wonde haray juulirde bee juulirde. E nden ɗon juulirde wonɓe juulooɓe ɗon ɓe, ɓe jonni sookeeje ɓen wo ko Alla taaginani ɓe. Ɓe naɓa e innde nden juulirde ɗon ɓe hiwroyoo. No gasa ɓe wowlay ko honto ɗum hiwroytee. E information on ko jooni o hewtini mi anndaa tigi tigi on ko honto naɓetee, kono si mooɓindiraama haray mettataa fii ko mooɓugol muuɗi ɗin ɓuri mettude fii e ɗi anndugol ko honto ɗi naɓetee maa ko hombo ɗi jonnetee. Hara yen tori Allah subhanahu wa taala o jarrabuyee, yo Allahu ittan en o jarrabuyee ɗoo. Yo Allah ɓeydan en neweende e leydi men ndin. Yo Allahu ittan en kala satteende ko woni ka leydi men ɗoo ko. Kala ko woni sabu haa ndii leydi heɓi satteende, yo Allah ittan en ɗum ɗon. Kala ko watta haa ndii leydi heɓa neweende, ɓiɓɓe leydi ndin, giggol e yurmeende wona hakkunde muuɗum, ɓe fotta e hoore goonga, yo Allahu waɗan en ɗum. En torike Allah, yo Allah yurmin en, yo Allah ɓantu fii meɗen. Nawnuɓe ɓen, yo Allahu ndikkin ɓe. Faatiiɓe fof, yo Allahu, julɓe ɓen, yo Allahu yaafo ɓe, yarlo ɓe. Ɓe mara ɓen, yo Allahu okkor ɓe. Tori ɓe en du'aa ɓen, Allah no anndi ko honɗum ɓe faalaa. Hay si enen en anndaa ko ɓe faalaa ko, yo Allah okkor ɓe faaleeji maɓɓe dagiiɗi ɗin fof. Torike Allah, yo Allah huntan en haajuuji men ɗin. Yo Allah ɓantu fii meɗen. Allah waɗu lamɓe ɓen lamɓe yurmeteeɓe. En torike Allah, yo Allah waɗu lamɓe ɓen lamɓe yurmeteeɓe, lamɓe yurmeteeɓe, lamɓe ɓe Allah watta sabu haa leydi ndin ndi moƴƴa, leydi ndin ndi wonta e hoore goonga. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah longin karamokooɓe ɓen konnguɗi wonduɗi e goonga, hara ko nafayɗi jamaa on, laaɓay ɓe reedu. En torike Allah marɓe, yo Allah ɓeydan ɓe, ɓe alaa ɓe, yo Allah okkor ɓe. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓantu fii meɗen, Allah waɗu ɓe yiɗi o yarli. Torike Allah dandu en gere ka leydi meɗen ɗoo, yo Allah ɗuminan en ɓutto on, yo Allah reenan en diina men kan, o reenana en jawle men ɗen, e wonkiiji men ɗin, e ɓeynguureeji men ɗin. En torike Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu en moƴƴuɓe, Allah waɗu en naatayɓe aljanna. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.